Er það góðið, maður getur ímyndað sér að þessi sé svona ansi ljúfur? Alveg bara eins góður að gera sko. Bara áttu hendur koma, það gerist ekki betra. Og hver þið svona góður í seinni hálfleik? Við bara breyttum gameplanna, þess við komum svolítið svona sofandi inn í hérna leik, töpuðum allir baráttu og voru seinir á menn okkar og hérna fórum að vera meira svona beinskeyttari seinni hálfleik fyrir að gefa boltan inn fyrir og það skilaði sér fljótlega. Þannig að hérna svo bara óx baráttan og þetta svona small. Gott að eiga svona gullmóni eins og Dóra Bergsson sem getur sett þetta svona inn. Ja, nákvæmlega, við erum með, þetta er breyttin enn og aftur sem er að skila sér hjá okkur og hérna að enn og aftur hrósa á bekkinn fyrir ótrúlegan karakter og koma svona sem vel stendur í leikina. Hvernig að vera með svona breiðan og góðan hóp, er allir sáttir hann? Ég held að menn sé aldrei sáttir enda, það er svona, það var nú eitthvað skrítið menn að vera sáttir á bekknum en þeir sýna allavega í verki í stað fyrir að fara í fílu og hérna við munum allir enda á bekknum og þá þurfum að standa saman í þessu, breytin er mikilvæg í sumar hjá okkur. En þurftu að hafa fyrir þessu óleikalið fyrir út að það er tæpar hálftíma eftir að menn þurftu að gefa sér allan í þetta þá? Já, bensín var alveg búinn í lokin maður, þannig að hérna, en þetta var bara annir nú aftur liðseldin, við þurftum bara að stígu upp allir og berjast meira og hérna við gerum það, þannig að þetta var mjög jákvætt. Startin í móti þeirra að byrja vel, gefur þetta ekki liðinu helling? Alveg helling sko, við eigum mikið inni, margir líkileikmenn sem er ekki í spilformi og er að spila sig inn í móti, þannig að hérna, það lítur bara vel út, við höldum þess áfram. Er ekki að þetta neitt markið þeir? Ég fer að vona það, ég er allan ekki að klúra að færa hún sko, þannig að ég græt mér að setja þetta að byrja, þetta er, ég er rólegur núna.